akuluakulu mbuyomu anthu omuzungula APM Norman Chisale, Shadrack Namalumba, Collins Maglasi, Peter Mukito, Ben Pili, Joseph Mwanamveka, Jabi Mhango, Alfred Gangata ndi Notero ananyozedwa amene kuti chipani cha DPP sichingawine chisankho ndi anthu amenewo. Ambiri anagalukira ndi kulowa zipani zina. Panalinso ena ngati Nankhumwa anayambisa chipani ndi kumanyoza anthu amenewo. Come 16 September Amalawi anavuta DPP. Before election ena amapita ku koti kufuna kuthana ndi APM. Ndetu kudabwa kuona anthu omwewo adamusokoneza Nankhumwa mbuyomu. Lero akuchita chimodzimodzi ndi Dr. Jeniasa. Amayi timafuna tikuchenjezeni, ndinu vice president wa APM. Choyamba musanapite kokumana ndi makhulu kwa ndale, mudziwiseni bwana kunena kuti mukakumana ndi wakuti pa zifukwa zakuti. Ma advisor akulakwitsani chifukwa anthu amene makhala mukumana nawo pakatipa amachita kunena poyera kunena kuti amadana ndi APM. Kodi inuyo ngati vice president mukambirana chani ndi anthu amenewo? And moreover, zona inuyo mayi APM anakusankhani, that was his choice. Ndikufuna Mike Jane Answer akhale vice president. Panalibe advisor wa Nankhumwa pamene mmasankhidwa. Komanso inuyo pamene APM amakusankhani, anthu amene akunyozedwa lino kuti ayi anthu amene akumusokoneza APM anali pomwepo. They were there before you were even appointed as running mate. They were there. Anthu amenewa they were there during Bingu. Akhandi Bingu, akhandi APM. APM achoka mboma ndi amene amusunga APM. Pamene mumasankhidwa, these are the same people amene achita FOS. And today anthu amene wasanga manyozedwe ndi ma advisor anu kuti ayi anthu omuzungula APM they are very bad. Akanakhala anthu amene wandu oyipa iniyo mayi simunganakhala running mate. So this is just a warning to you, madam. Kunena kuti before election ma advisor anu amenewa amapita ku court kufuna kuthana ndi APM. Anatenga ma injunction after injunction. History imatuza bwino. Ndetu kudabwa anthu amenewa anamusokoneza Nankhumwa. Lero akuchita chimodzimodzi ndi Dr. Jeniasa. Tafera kayi Nyamata. APM afuna royalty. Ena mu DPP momo akupanga ma meeting usiku ndi anthu a MCP komanso akuluakulu pa opposition. Akabwerako ku meeting iko akufuna APM aziwasekerera. How is that possible? That's the essence of my question tonight. Akana kutenga ni inuyo atupeni muluzi. That's running. Etiendeso remote ngelementi na indela 2020. Yes. Bwezi mula nkulazi. No, what we're saying here. Yeah. Akana titenga kuti itukwendela remote. Yes. Ikanaka ndi confidence. Okay. Kuti zose zili. Acha bwino. Zose zili bwino. Okay. Koma the mere fact kuti zikuvuta pena pache. Yeah. Ndelewa ango asandokano akulu. Yeah. Kata kulepera kuthamanga lero. Kuta kukona lero ndi asazuka liti. Muntu ukudziwa kuti nthawi ino ndi ya campaign. Tikudziwa mavuto amene tili nawo mdziko muno. Pafunika muntu odziwa kuthamanga. Mukweneko tikapete paka. Baba Jesu ndipo wanalonga chakuja mufuna kuwapasa ndimwe wapembera dani ande mwana dani wapembera dani ande ene wapembera dani ene wapembera dani ande mwana Davide. Baba Jesu anadabwisa anthu anapempherera nsomba ni mikate pension nene pinakhala mpwe aliyese ndikutola ndikukhuta. Chifukwa chaka chino tingati kunena kuti ndi chaka chodabwisa. Chifukwa tonse timadziwa kuti mtengo wa chakudya umakwera kuyambira mwina mu December, January, February. Koma chaka chinochi ndi pamene mtengo ukusika. Mtengo wa chimanga wasika andi ukhala kusika. Ndakhani kunena kuti mtengo ukhala kusika. Izizi ndi manena chifukwa choti mu economics timati demand and supply. Ngati china chilichonse chili
in high supply or in huge supply mtengo wake umaina kusika. So kuibira kuti na president yathu atokoze kwambiri chifukwa cha nzeru zakuya zomwe ali nazo kuti amalawi akhale nawo. Ndi president Khayo mwandanena kale kuti amatha kuziwa kuti apanga chani pakakhala mavuto. Ndi president Khayo amene akuziwa mavuto a Malawi, ndi amene amaziwa vuto linali lonse Malawi amakhala nawo. Ifake chaka chino tikunyadira kuti chakudya tili nacho. Maziwa wrestling maziwa Osaka ya cha America ijaya ko ya kono kuwangira muntu nkungwesa pansi. I was champion of that. I was very, very strong. That's why at the age of 85 I'm still very, very strong. I can wrestle any one of you. I can wrestle with any one of you. Oh yeah, yes, I'm not sure. One day I was telling my friend Isaac Chenga, I told him that I can knock him down in the third round. David Boy,